ду, зудчун жамаӀат ламаз дечу хенахь, божарш санна, лерга тӀе хьалакхаччалц хьалаайбар дуй боху куьйгаш, суннатан ойуш долу куьйгаш. ТӀаккха суннат куьйгаш божарш санна, лергаш тӀе кхаччалц хьала айба дезий? Цхьаболчара иштта ца мега божаршчул лохо айба деза аьлла олуш хезна, хила муха хила деза суннат дерг хӀун ду? Цхьаъ и ду, шозлагӀа кхин цхьа хаттар ду, иштта хьуна хӀоттаделла ду, иза лур дара соьга юха кхин ца дан. Нехан стагана тӀехь маьждиг чу яхча зуда, нехан стаг ву дӀахӀоьттина. Цунна тӀехь и имам жамаӀат тӀехӀотта мегар дуй ша боху цо. ТӀаккха зудчо шаьш жамаӀат дечу хенахь муха дан деза ламаз, иза хӀоьттина, иштта кхаа тайпана хаттарш ду вайшимма. Цхьа рогӀ. Зударшна ламаз дарехь башхалла ю стаганца. ХӀунда аьлча боьрша стаг ву ламаз дечу хенахь, масала, рукуӀе воьдахь, я меженаш ю, мел а иштта дӀасатаьӀна хила езаш ю. ЖамаӀатехь дуккха нах балахь, амма нах дӀасатехьа беза боху маьӀна дац, амма шен мел а иштта юкъ йолар олу цунах, пространство йолар. Зуда мел чӀогӀа паргӀат лаьтташ елахь а, ламаз дечу хенахь тӀе хабелла хила езаш ю. ТӀе хабелла. ТӀе гулъелла боху маьӀна ду цунах. Сужуде йоьдахь а, рукуӀе йоьдахь а, меженаш тӀе хабелла. Цундела суннат, тӀаккха ши куьг хьалаайдар долуш долу суннат дарий, иза Пайхамар Ӏалайхиссалам хьадисехь деана, Бухари хьадис ду иза, шина белшана дуьхьал аьлла. Белш хӀара ю. ХӀара яц белш. Окхунах накха олу, окхунах белш олу. ХӀара ши куьг хьалаайдеш волу саг белш хӀара ю моьттуш дац, иштта айда вогӀу. ТӀаккха, амма белш хӀара ю. ХӀара куьйга букъ барий, куьйга букъ. И бу и дуьхьал хила безаш ю белшан. ХӀара куьйга кера мелла къилба долчу агӀор иштта дӀахьежа езаш. ХӀара лакхара нана пӀелг, окху лерг, окху лакхара лерг пӀелг ярий, окхунна уллехь нисъяла езаш. Окху лакхара, я аьлча пӀелг йисташ, лакхара лерг йисташ уллехь нисъяла. Иза ориентир ю иза. Иза точно дӀахьекхалайта, дӀахьекхалайта еза боху маьӀна дац. Иштта айдар дезаш ду куьйгаш. Иштта айдачу заман чохь портах дехьо ца мега. ТӀаккха совнаха дегӀан меженаш меттах яха ца мега. Цуьнан маьӀна везан Дела, со хьуна муьтӀахь ву хьуна боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха зудчунний, стаганний эццехь оцу суннатехь башхалла яц. ХӀара ду и суннат. Нагахь санна и зуда ши куьг хьалаайдеш юй суннатан, иштта хьалаайдийр ду цо. Яций? Яц. Иза чӀагӀдина суннат дац, шуна хаийта. Цхьаболчарна чӀагӀдина ду моьттуш, чӀагӀдина и ца айдича, ламаз ца хуьлу моьттуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдина дац боху маьӀна ду, цо айдина куьйгаш, цундела суннат ду. Амма массо а хенахь ца айдина. Цо массо а хенахь дина долуш долу хӀуманах суннатун муаккадатун олу. ЧӀагӀдина суннат олу. Массо а хенахь ца айдина, айдина. Цо айдар бахьана долуш суннат ду иза иштта. Хьайн лаахь, ахь айдахь суннат, и Ӏамал ю хьуна, ца айдахь, масала, ца хууш корта меттах болахь, я нийса ца айдахь, ламаз дохарна кхоьруш ахь ца айдахь, ца айда паргӀато ю хьуна. Нехан стагана тӀехь жамаӀатаца хӀуттучул, ша цо ламаз дича 27-за ял совнах хир ю цунна аьлла.